Ibá Rohingya Vision News. Aijja 17 tarík Julai 2014, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Arakanor noiya Chief Minister Rohingya ókkolor biccác hásil goríbar kucíc. Mongdor uttore címa soin lockor ókkole Rohingya ókkolor hílaf sazic. Hóboror kúlasa. Arakanor ektorfiya koum hótom hámla gorí kedaiyene ek háñsat uzai seder beder begór kemot alok gorí raikké dé Rohingya ókkolor biccác hásil goríbolla Arakanor noiya tottaza Chief Minister Mong Mong Ung e kucíc gorát asé. Chief Minister Mong Mong Ung zibá militaryr Major General o ibáye Rohingya nosoli koumi sordar ókkolloi sair motta loti mulakat goijjé, zeéñtte loti ibáre Chief Minister or zimma diyé. Lekin Rohingya nosoli koum ókkolore Bangali buli hoi koum sinnore kobul goraibat kamiyab no buli Arakan hókumotottú hotá hoiya U Win Myint e hoiyé. Foila cúrut koumi sinnor karwai Mribungot azmaiye, zere decóttar kabil sabut di fare itarare decótta kobul goríbo buli hoó giyé. Ze manúic unor bohút nosol Arakanot abad asé, lekin dhákor decótti bekanuni aiccé hoi decóttar hókottú meherum gorí raikké. Dec bidecor somaj ókkole Rohingya ókkolore decóttar hók wapes goríbolla Naypyidore sip diyat asé, lekin Arakanor hókumote aijjó kissú ekkán intezam gorí no fare. Kucíc gorát asé, mogor Rohingya nosoli koum ókkol Rohingya koumi nam bade ar honó ekkán namor uore decótta sinnor karwait hissá no lor ar no loibo. Mribungor mazé decótta sinnor karwai zibá goijjé íbar mazé honó ekzonore aijjó decóttar hók diyé dé dahá no za. Zodi Bangali hoi decótta banaileyó tura gorí maincóre noiya decótta banaibó dé iíno kanun mozin wapes loi faribó dé endilla kanun banai raikké. Chief Minister e mulakat oi boirak goijjé dé íbar mazeyó ze manúic un Bangali kobul goríbo ítarare decótta bana zaibo buli hoiyé. Hókumote ze irada uwá goijjé íba fura Bormar manúic gona sensasot Rohingya koumi namore inkar goijjé dé yíanot Rohingya ókkolore Bangali banaibar zuror sáte kucíc gorát asé dé yían furafuri malum hásil óiye. Mongdor uttore Tomrur elakar mazé Rohingya ókkolore osin maincé kotol gorér ar címa soin lockor ókkole bekosuri Rohingya ókkolore ek caitta dóri bon gorí rakér. Ei elakattí duiyán alok alok mamalar mazé hosuri sára Rohingya duizonore dóri féille. Junor 30 tarikot Mongdor uttore Tomrur 2 nombor kuatarottí hálot mazsáito giyé dé Nur Bocoror fua Junaid 28 bosór wapes no aiyé. Julair 6 tarikot hálottí honó zokhom sára morar lac faiyé. Farailla ókkole edikar ókkolore hóbor diyé ar dofon goráibolla barbar dorhás goijjé. Zedin faiyé edin hazoinna dofon goríbolla ijazot faiyé dé. Edin loti címa soin lockor ókkole farailla bekosuri manúic ókkol Junaitor kotolor ilzam lagai dóra cúru goijjé. Címa soin lockor ókkole e farattí Abdus Salam bafor nam Abu 38 bosórore dóri bon gorí aijjé ar gorom faní dhaille ar oinno torika loiyó zulum toziya goijjé. Ehón Abdus Salamor honó hóbor nái. Garatot bon gorí aijjé dé endillayó honó hóbor nái buli farailla ekzone hoiyé. Zulum gorí mari féille hoi andacayó gorá giyé. Címa soin lockor ókkolor fulic hodune Caf Bazaror elakattí elektrik samanor duainna Cofiulla bafor nam Seyed Hosinore dóri duanottí 20 watt, 30 watt ola solar plate 15 wan, 42 wa smartphone, torch tinnúa, uggúar dam 25,000 dóre de, ar uggúa CDMA phone kobza gorí féille ar Mongdor gañrattot defarai diyé. Endilla Mangalattí Darguar Dilot bazar goittó zadde 27 bosóijja Muzaffar bafor nam Muhammad Seyedoreyó 6 nombor címal elaka címa soin lockor ókkole dóri féille, zibáre lobbozat asé dé gudát mazsáiye buli hoi ilzam diyé ar Hawar Bilor BGP morkosot defarai diyé. Asolor mazé Muzaffar Forainna Uckuilla Huccafua zibáttí mazsáiye dé yíanot honókkan towajjo nái.